Okey, ini sel kita. Okey. So apabila kita nak bergerak, kita nak kayu ke apa-apa, okey. First lepas itu kita punya masa punya ATP habis, dia pakai 2-3 saat saja. Lepas tu PC punya creatine punya energy habis. Okey. Start badan akan pakai glucose, sugar. Okey. Sugar ni dia masuk sel kita. Okey. Glycogen lah, kita pakai glycogen. Glycogen ada store, ada satu fuel tank. Ada fuel tank berdekatan dengan masa-masa kita. Okey. Kita punya glycogen masuk ini sel kita, dia ada satu proses glycolysis dulu. Glycolysis akan breakdown ini glycogen bagi fluid. Okey. Ini akan hasilkan 2 ATP. 2 energi lah, so katakan. So mungkin ada 50 watt macam tu. Okey. So jumlah lah, jumlah setiap sel pun ada proses macam ni. So lepas tu 2 ATP ni hasil lepas habiskan ini glucose, dia hasilkan ini fluid. Fluid ni kalau ada oksigen, okey, kalau kita okey, easy boleh bernafas lagi, maknanya ada oksigen lah. Ini aerobik lah, kita panggil aerobik. Masa ada oksigen, fluid ini akan masuk kita punya electric ETC lah kita panggil. Okey, electric transport chain. Ini kita panggil oxidative phosphorylation. Okey, ini satu proses yang menghasilkan 32 ATP. 36 ATP. Okey, 36 ATP. Ini yang kita punya main power. Okey, yang lebih kita kalau nak maintain 200 watt. Okey, ini yang dari sini, yang proses ni yang hasilkan energi untuk ini. Okey. Lepas tu dia punya buangan tu karbon dioksida dengan air saja. Ini beluh lah, kita beluh, lepas tu kita nafas. Okey, ini nafaskan CO2. So kalau katakan kita sebuah kereta, inilah battery engine, EV. Okey, electronic car, guna punya motor. Okey, EV motor. Ini dia punya clean energy, dia hasil dia beluh dengan nafas saja. Dia tak macam petrol punya engine. Kalau petrol punya engine, dia hasil dia panas. Okey, panas dengan itu exhaust punya gas yang yang ada busuk lah. Okey, so ini memang dua tak baik untuk kereta lah kalau petrol pakai banyak. So EV punya kereta dia tak ada. So okey, masa kalau kita kayu lebih daripada katakan 200 watt, okey, oksigen kita habis. Kita nafas kuat. Okey, tak cukup oksigen untuk ini perlu oksigen. Okey, ini perlu oksigen. So kalau oksigen capacity kita, okey, apa tu oksigen capacity? Itu kita panggil VO2 max. Okey, itu oksigen capacity hanya tahap macam kalau 200 watt, masa dia habis oksigen. Okey, walaupun kita ada lagi glukos. Okey, boleh ada proses ini, ada fluid lagi, tapi dia tak mampu proses. Okey, dia tak mampu proses sebab sudah habis oksigen habis. Okey, so masa tu dia masuk ini fluid, masuk fermentation. Okey, dia akan transform jadi lactate. Lactate ni sejenis asid. Okey, asid ni dia masuk dalam darah. Okey, so lactate ni kalau ada oksigen, darah akan bawa dia pergi kita punya itu liver. Okey, dalam liver ni dia akan proses balik lactate ini pergi fluid. Okey, fluid akan masuk balik kita punya ETC, janakan tenaga, janakan 200 watt kalau ada oksigen. Kalau tak ada oksigen, dia akan makin naik, increase. Okey, dari mungkin
satu mmol, dia kira mmol punya, bukan ml ah. mmol pergi sehingga 10 mmol. Okey. Darah masa kita akan tak tahan ini punya asid. Okey. Masa mmol tu kita punya masa badan semua akan stop function. Maknanya bong. Okey. Pada tahap lactate mmol ke atas, ada setiap orang lain. Ada orang boleh tahan sampai 5 mmol saja. Okey, ada orang boleh tahan 10 sampai. Ada mungkin boleh sampai 20. Okey, ini lain-lain orang lain. So, kita kena test. Kita boleh tahan sampai berapa. Lepas tu kita kena test kita punya oksigen VO2 max ni boleh support sampai berapa watt. Baru boleh tahu kita macam mana nak train up VO2 max ini ke, kita nak train up ini oxidative phosphorylation ke, atau kita punya glycolysis perlahan. Okey, glycolysis ialah yang step pertama ni, yang pakai glycogen, okey, hasilkan pruet, hasilkan 2 ATP ni. Kita nak tahu mana satu bahagian, engine tak cukup ke, petrol tank tak cukup ke, ini EV motor tak cukup kuat ke, atau ini intercooler lactate. Lactate ini macam kereta jenis itu heat, panas. Panas ini pergi intercooler, pergi kita punya liver. Okey, kita liver ni hilangkan panas. So engine kereta boleh jalan sebab ada sistem. Inilah satu sistem badan kita untuk bergayuh.